Ɗerewol arandewol ngol Bulus windani Tasalonikanko'en. Ngol ɗerewol e ngol nder bindol arandewol ngol Bulus windi. En ngi'ay ɗum nder deftere kuuɗe lilaaɓe. Bulus e ɓe o huudata. Silas dilli nder gariije Helenanko'en, gariri Tasalonika. Gaɗa lewru go'o, e mo wa'ajina habaru belɗum dow Yeesu. Dow yimɓe ɗuɗɓe, Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en. Ɓe tokki Yeesu. E ɗon ɗum arti heɓugo kawtal tokkuɓe Yeesu. Ɗum bo ɗum waddi saɗɗum. Tokkuɓe Yeesu kallanama. Bulus e Sila ɓe doggi gariri ndin. Ɗum ɗum nawɗum, ngam e ɓe njiɗi yimɓe ɓen na seɗɗa. Ngam non ɗerewol ngo'ol, ngol windama ngam ngol holla kawtal tokkuɓe Yeesu wonɓe gariri Tasalonika. Ɓe tokka ardare Timoti. Ɗum ko haani, ngam kawtal maɓɓe e nyamra yeeso, fuu e nder torra ka ɓe torrete. Ngam non sey Bulus siryi ɗerewol ngo'ol nder geɓe ɗiɗi. Ngam non e mo holla seyo maako ngam jaalorgal ngal yimɓe tokkuɓe Yeesu keɓi. Ɗiɗaɓum bo, e mo holla saɗɗum immoytoɗum nder kawtal tokkuɓe Yeesu. Geɓe ɗiɗi ɗe'e e mo waɗa ɗum nder do'aare. Ɗerewol ngol ngol fuɗɗiri e yettore. Ɗon ma o timminiri e do'aare. Ɗum ɗum boɗɗum. Bulus fuɗɗiri ɗerewol muɗum e yettore Allah. E mo mantamo ngam hoolaare nde yimɓe Tasalonikanko'en e yidde maɓɓe e kammunde nde ɓe ngoodi dow Yeesu fuu e iri torra ka ɓe torrete. O nyamri yeeso e wi'iki no ɓe kuutinirta e andal maɓɓe e diina kalluka ka ɓe gonno e nyumooji yimɓe e donuuji maɓɓe e doka leydi nanguɗumɓe doole ɓe jaggano allaji Romanko'en. Ɗum ɓe njooɗani. Bulus meti dow maajum. E mo wi'a ɓe nganye tokkuki gunkiji, jaggane Allah gongajo mo yonki, mo ngoduɗon kammunde dow maako, on ndenti gartol ɓiyiko daga dow. Amma yimɓe Tasalonika e ɓe keewi yidde Yeesu, mayɗo ngam maɓɓe, e kammunde wartoyki maako. Ngam non Bulus ɓeydi hokkuɓe habaru kuugal maako nder maɓɓe, e mo noddira ɓe higiraaɓe. Ɗum o huutinirɗum ba misaalu. Ɓe kocca mo o gooto bono nder ɓiɓɓe maɓɓe. Kanko bo o laato bono inna e baaba to maɓɓe. O wi'i, emin nana belɗum hokkuki on habaru belɗum, iwoyɗum diga to Allah. Gartirɗum min maccuɓe Allah to moɗon. Ngu massungaaku, ngu wari nder yidde e enɗam. Ɗo Bulus e siftorana en ardaare iri nde tokkuɓe Yeesu. Nde wala dow hokkuki mangu e bawɗe, amma e ngu dow jonde jam e lestinki hoore, e enɗam, e yidde hakkunde yimɓe. E mo siftorana en, o toraki ɓe ma seede. O wari nder yidde ngam o huwana ɓe nder inde Yeesu. Bulus nyamri yeeso e siftorankiɓe e nganyandi e torra ka ɓe kokkete, non no ɗum wanyirno Yeesu. Faa yimɓe maako mbarimo. Joni ma Bulus e wanye. Yimɓe maako Yahudanko'en e torramo. Kamɓe ma tokkuɓe Yeesu wonɓe nder Tasalonika e ɓe njara nganyandi daga to Helenanko'en ɓe ɓe gondi. Bulus sembiɗini ɓerɗe maɓɓe, e mo holla ɓe torra maɓɓe na ɗum mehre. E ɓe njara torra iri ka Yeesu yari, haa yaaki mayde maako. Bulus meti mettan ɓeram maako e iri torra ka o yarata nder leydi Tasalonika. Gaɗa Sila ɗalimo. Ngam non on lildiɓe Timoti ngam walla ɓe. O raara no ɓe gontindiri. Ngam belɗum ɓernde maako, Timoti bo heɓti e ɓe ɗon nyamra yeeso nder kammunde maɓɓe. Ɓe kokki ɓerɗe maɓɓe to Yeesu. E ɓe keewi yidde Allah, e yidde yimɓe ɓe ɓe gondi. Ɓe ngoodi kammunde yi'iki Bulus. Non no Bulus on ma hammori yi'iki ɓe. E ɗo Bulus timminiri, e do'aare munyal. Ɗum ay ɗum boɗɗum tagu fuɗɗira haala muɗum. Ngam non o natti ekkitinol maako nder yeɓre ɗiɗaɓre. E mo waɗa do'aare, Allah ɓeydana ɓe bawɗe, e yidde, e sembe ɓernde, e senaare, e hokkuki hoore. Ɓe ngaɗa ɓerɗe maɓɓe dow wartoyki Yeesu laamiiɗo. O fuɗɗi bindol dow ɗerewol maako ɗiɗaɓol. E mo sembiɗina ɓe, yonki maɓɓe laato dow ekkitinol Yeesu. Ɗum e holla e arande ɓe ngaɗa hakkilo maɓɓe dow senaare, ɓe nganya njeenu, ɓe goɗɗito njeenu, non no donuuji maɓɓe njiɗi. Kamɓe e ɓe tokka ekkitinol Yeesu, kollay ɗum senaare, kollay ɗum ko haani waɗe hakkunde debbo e gorko. Ɓe kokka ko'e maɓɓe dow te'gal, ɓe mawnina sumpo. Allah e wanya jikku njeenu. Bulus wi'i, e ɗum semtina yimɓe, e ɗum do'a neɗɗaaku. Tokkuki Yeesu bo, ɗum yidde holletende hakkunde yimɓe, e teddinki neɗɗo. Ngam non Bulus e ɓeyda holluki tokkuɓe Yeesu jooɗiiɓe nder gariiri ndin ɗum yimɓe kaanuɓe ɓe dottaaku. Naa' kuugal heɓuki ceede tan, ɓe laato maaganayɓe hoore maɓɓe, har ma ɓe mballa woɓɓe. Gaɗa ɗon Bulus notake goɗɗe ƴamɗe ummoyiiɗe hakkunde maɓɓe, metayɗe dow ko warata ɗo yeeso, waato so''oyaaki Yeesu. Bulus holli e njayri e torra maɓɓe e nganyaandi maɓɓe e sooyal nangungal ɓe, koo daa mayde heƴay senda ɓe e yidde nde Yeesu woodi ngam maɓɓe. To o so''oyake e mo dow jooɗorgal laamu maako, o nodditayɓe e yonki, koo daa maynooɓe ma. Ɗu'um ɗum alaama boɗɗum ɗum Bulus huutiri, e mo hollaɓe e dow ɗemngal maɓɓe e nganyaandi ndi Siisas e Kaysar e Romanko'en kollataɓe. Ɓe ndiiwa daga nder gariije maɓɓe. Yeesu Almasiihu to wartoy no jaɓɓotoɓe, kamɓe artata yiiki wartoyki maako. O holli ɓe e njayri ko waɗata e sarel ngel Yeesu wartoyta. Kanko ma yimɓe ɗuɗɓe no jaɓɓotomo e iri dokkal hoore ngal o hokki hoore maako, taweteɓe e nyalnde nde ɗum jaɓɓoto Jeymiraawo ton nder duule. E mo jippoyo waroyki duuniyaaru ngam o tabbitina laamu maako ɗum aadilaaku e salama. Ko Bulus yiɗi woni yimɓe Tasalonikanko'en nji'a iri kammunde e yowki ɓernde ki ɓe ngoodi dow Yeesu. Naa' ɗum fijo. O Kaysar laamiiɗo kalluɗo, o hokkataaɓe jonde jam, o boo reenataaɓe. Ko o huutiranta ɓe woni o wi'ay o hokkayɓe jonde jam, ammaa hallende e maccungaaku e nganyaandi e huutirki sooji'en ngam o nyo'a ɓe. Ngam non Bulus fooɗi hakkiilo maɓɓe, ɓe so''a nyumo maɓɓe dow Yeesu laamiiɗo. Nyalnde go'o o waray o laamoɓe e aadilaaku e moƴƴere. Kamɓe tokkuɓe Yeesu ɓe njoddoto e maako nder laamu maako naa ko neeɓi. Koo nde jemma waray, hallende no ɓeydoto, niɓre no ɓeydoto, ɓe ndaro e ɓernde go'o e ɓe ndenti jayngol ngol laamu Allah, ngam ɓadake weeta to duuniyaaru ndu'u wartata wigeere nde Allah laamoto. Bulus timminiri e ekkitinol maako non no o fuɗɗiri e do'aare nde kammunde dow Allah kokkayɗo yonki e senaare to yimɓe ɓe o suɓi, ɓe o hakkiti, ɓe laato ngam maako, ɓe ngala feloore, ɓe Yeesu laamoto. Ɗerewol arandewol ngol Tasalonikanko'en e siftorana en daga koo nde fuɗɗoode to tokkuɓe Yeesu laamiiɗo, jonde maɓɓe wurtina goonga, ɓe nganya ndonuuji, ɓe tokka ekkitinol Ruuhu Seniiɗo e jonde heyre. Wonde nyalnde ɗum wadday foɗfoɗtirol hakkunde yimɓe, ammaa no tokkuɓe Yeesu kocciri ɗum, ɗum wadday jonde jam e yidde nder moƴƴere e hokkuki ɓe ngalana. Iri nde jonde gaɗetende nder kammunde e nde holla laamu Yeesu gonɗum hakkunde meɗen jo'oni e teddungal Yeesu ummitiiɗo daga mayde. Ngam non senaare e yidde e kammunde ɗum woni ko haani. Yimɓe Tasalonika mbaɗa ɓerɗe maɓɓe e dow.